Paris, you're now on stage and you're ready to start. Okay, are we ready now? Or is the screen being shared? I can't see at my end. Okay, we're ready now. I'll start the share screen. So yet. Okay, so we have the screen ready. So if you're ready to start. Yep, that's great, lovely. Okay, helo a chroeso I Weithdy Lleferydd Iaith a Chyfathrebu, symud o fod yn barod ar gyfer ysgol a chanolbwyntio ar lesiant plant. Yn gyflym, ni am gyflwyno'n hunain, Carys ydw I speech and language therapist, a mae coleg gyda fi hefyd Delyth Dando sydd yn helpu Claire a Catherine o Lywodraeth Cymru I fynd a wneud y gweithdy yma yn Gymraeg. Ni yn therapyddion iaith a lleferydd sy'n gweithio gyda phlant a ysgolion a meithrinfeydd a sefydliadau yn y blynyddoedd cynnar. Ni jyst am adael I chi wybod bod y person tech sy'n rheoli'r sleids ddim yn siarad Cymraeg, felly pan fyddwn ni'n barod I symud ymlaen i'r sleid nesaf, byddwn ni'n gofyn iddi wneud hwn yn Saesneg I ni. Fe fyddwn ni yn mynd I ystafelloedd trafod yn ystod gweithdy yma a fyddwn ni yn sortio hwnna ymlaen nes ymlaen yn y trafodaeth. Next slide, please. Okay, dyma trosolwg o fformat y gweithdy fyddwn ni yn wneud yn ystod yr 20 munud nesaf. Fyddwn ni'n edrych ar cynllun cyflawni ac ymgyrch siarad gyda fi o Lywodraeth Cymru. Fyddwn ni'n edrych hefyd ar sut mae Lleferydd Iaith a Chyfathrebu yn ymwneud â lesiant. Byddwn ni hefyd yn edrych am pam nag ni'n canolbwyntio ar fod yn barod ar gyfer ysgol. Fe fydd gweithgaredd ble byddwn ni'n mynd mewn I ystafelloedd trafod. Byddwn ni'n edrych ar beth sy'n bwysig a beth yw rôl yr ymarferydd a wedyn byddwn ni'n sôn am ychydig o adnoddau sydd ar gael I chi hefyd. Next slide. Okay, os allwch chi gymryd funud jyst I ddarllen y dyfyniad yma sydd ar y sgrin o'ch blaen chi nawr, please. A beth mae hyn yn dangos yw pwysigrwydd eich rôl chi yn y blynyddoedd cynnar I gefnogi datblygiad lleferydd iaith a chyfathrebu plant yn eich sefydledoedd I chi'n gweithio mewn. A mae'ch rôl chi yn hanfodol bwysig I datblygu wedyn yr iaith a'r sgiliau lleferydd a chyfathrebu y plant yn y blynyddoedd cynnar. Next slide. Okay, mae lot o ystadegau I weld ar y sleid yma. Hoffwn I chi gael edrych ar rhain yn fwy manwl nawr o bob un. Bydda i'n mynd trwyddo nhw un ar y llall. Felly yn gyntaf gallwn ni weld ar y top ar y chwith. Gall hyd at 50% o blant mewn ardaloedd cymdeithasol difreintiedig ddechrau ysgol gyda sgiliau lleferydd iaith a chyfathrebu gwael. Okay, a mae rhain I ni'n gweld lot nawr pan mae plant yn dod mewn I ysgolion ni bod sgiliau iaith a lleferydd yn eitha gwael gyda dros 50% o blant. Yna mae ystadegau eraill yn dangos I ni bod 1 ym mhob 4 o blant sydd â anhawsterau iaith pan maen nhw'n 5 oed, dyn nhw ddim wedyn yn gwneud y cynnydd disgwyliedig ar ddiwedd oed ysgol. Felly mae sgiliau plant yn 5 oed yn holl bwysig I weld sut mae hwnna'n mynd I banno mas pan maen nhw yn dod I ddiwedd oed ysgol. Wedyn, mae'r un nesaf yn sôn bod gan 88% o ddynion ddiwaith hir dymor anhawsterau iaith lleferydd a chyfathrebu. A wedyn bod 81% o blant sydd â anhawsterau emosiynol ac ymddygiad hefyd â anhawsterau iaith sylweddol. Felly mae hwnna'n ganran uchel iawn. A wedyn mae pobl sydd ddim yn cael help effeithlon, so felly 1 ym mhob 3 o blant sydd gyda anhawsterau lleferydd iaith a chyfathrebu, maen nhw wedyn angen cael triniaeth ar gyfer
problemau iechyd meddwl. Felly mae link yna hefyd gyda Lleferydd, Iaith a Chyfathrebu Gwael a wedyn problemau iechyd meddwl yn nes ymlaen hefyd. Ac hefyd mae'r ystadegau ar y gwylod fyna wedyn yr un ola ar y dde yn dangos i ni bod 60% o bobl ifanc o fewn y system cyfiawnder ifanc ieuenctid gyda sgiliau Lleferydd, Iaith a Chyfathrebu Gwael. Felly mae hwn yn dangos i ni beth yw effeithiau hir dymor o diffyg sgiliau iaith a chyfathrebu da. Felly mae'n holl bwysig bod ni yn gallu gweithio gyda'r plant yn ifanc i leihau y pryderon yma yn byti iaith Lleferydd a chyfathrebu. Next slide. Ni jyst eisiau tynnu sylw chi nawr at nod cynllun cyflawni siarad gyda fi Llywodraeth Cymru sydd â 5 amcan a welir isod. A mae hwn yn 5 amcan ni'n mynd i drafod nawr yw i godi ymwybyddiaeth y cyhoedd o bwysigrwydd Lleferydd, Iaith a Chyfathrebu yn y blynyddoedd gynnar. Hwna yw'r amcan cyntaf o ran y gwaith siarad gyda fi. Ni hefyd am wella'r broses o adnabod anghenion Lleferydd, Iaith a Chyfathrebu plant. Ni am hefyd amcan arall prosiect yma yw i roi ymyraeth wedyn ar gyfer y plant sydd angen nhw ar yr amser cywir, i ddatblygu'r gweithlu, i hyrwyddo gwaith Lleferydd, Iaith a Chyfathrebu yn y gweithlu gyda'r staff sy'n gweithio gyda phlant a phroblemau iaith a chyfathrebu. A hefyd mae rhan o'r gwaith yma yw i ddod â gwybodaeth iaith a chyfathrebu a Lleferydd mewn i bolisïau eraill y Llywodraeth fel pethau fel yr cwricwlwm newydd a'r system gyfiawnder ieuenctid. Slide nesaf, next slide please. Mae lot o wybodaeth ar y sleid yma, ond i ddechrau hoffwn i chi jyst, os allwch chi, i ddarllen y dyfyniad ar dop y sleid, a wedyn ewn ni drwy ychydig o bethau bydd yn ddefnyddiol i ni o fewn y sleids nesaf sy'n dod ymlaen. So, os allwn ni edrych ar yr dyfyniad uchod. So mae'n dweud effective oral language skills are building blocks on which subsequent literacy and numeracy development is based, and without this solid foundation in language and communication skills, children run the risk of school failure, low self-esteem and poor social skills. And yet up to 80% of children in some areas of the UK are starting schools without these vital skills. So mae hwn yn ddyfyniad pwerus i ymarferwyr a rhieni, ond hefyd mae gwybod os yw'r plentyn yn hapus ac yn gwneud ffrindiau yn y sefydliad ac yn rhyngweithio gyda eraill yn holl bwysig i rhieni i wybod am rhain hefyd. A yn ystod y trafodaethau nesaf yma, i ni'n mynd i symud i ffwrdd o'r sôn o gael plant yn barod ar gyfer ysgol a thrafod mwy am byti lesiant y plentyn. A byddwn hefyd yn y grŵp i'r trafod yn rhannu negeseuon am sut i rannu'r sgiliau pwysig yma gyda rhieni ynglyn â datblygu Lleferydd, Iaith a Chyfathrebu. A'r prif neges i ni moyn pwysleisio yw pwysigrwydd eich rôl chi a beth ydych chi'n gwneud yn eich sefydliadau sydd yn gwneud y gwahaniaeth mwyaf. Next slide. A draw i Delyth nawr. Diolch yn fawr. Diolch Carys. Mae rai fi wedi siarad Cymraeg yn fywyd i gyd, ond sim yn Gymraeg i lan i lefel Carys, so mae'n geirfa i ddim mor dda. So fi flin amna i cyn dechrau. Ond so beth ni'n mynd nawr, chi'n mynd i gael feddwl amdano beth ni wedi siarad a trafod yn bwyty mor belled. So pam nad ydym yn canolbwyntio ar fod yn barod ar gyfer ysgol? So chi wedi gweld yr ymchwil jyst nawr gyda Carys yn beth sy'n bwysig yw iaith i ni cael gwybod beth sy'n eisiau. Mae iaith a mae'r fellow social skills mor bwysig i beth mae plant yn gallu i nhw fo'n barod i dysgu peth arall wedyn. Ond os nad ni'n cael foundations na'n barod wedyn ni, mae nhw'n mynd i fod fwy anodd i nhw yn ysgol. So, beth ni eisiau gwneud, yn sut bych chi'n mynd mewn i'r a Steff, a fi'ch llai wedi.
Felloedd trafod. Mae eisiau chi feddwl amdano pethau chi'n fel ynwynebwch rhywun i ysgrifennu. So bydd rhywun gyda chi yn eich grŵps chi yn gallu wneud y nodiadau o beth. A na gyd sydd eisiau chi wneud yw cael 2 neu 3 enghraifft amdano beth ni'n moyn chi feddwl amdano mewn yn y ystafelloedd. So, am y term parodrwydd i'r ysgol. So, bod yn barod ar gyfer a sut mae'n gwneud chi deimlo. Beth yw'r pethau cadarnhaol a beth yw'r pethau negyddylol. Beth ni moyn chi feddwl amdano yw, mae'r ymchwil yn gweithio ni, mae'r rhieni, mae'r teuluoedd yn teimlo bod ysgol yw y lle, mas o'r cant yn meddwl, ysgol yw y lle le maen nhw'n dysgu. A fel ni wedi gweld wrth o'r ymchwil yn gynharach, beth sy'n digwydd cyn maen nhw'n dod i'r ysgol, beth ffordd mae iaith, ffordd mae social skills nhw'n dod na, beth sy'n helpu nhw. So meddylwch am y cwestiwn na, meddylwch am beth sy'n cadarnhaol a beth sy'n negyddol amdano rhieni yn meddwl amdano trial paratoi nhw am. So Bev, we've got 21 in the workshop now. So if we had, how many groups? That we don't one. Yeah, we can do. Perhaps we could do one table, 3 tables with 5, and the 4th. Could we? Oh, maybe. We could do that. Yes. Oh, there's 20 now. Actually, there's 20. 4 groups of 5. Sure. Lovely. Yes, we'll do that. Okay, so we'll go back to the table mode and we'll group them into 5. Okay, so the power enghraifft amdano'r